Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorór modde social mediat asó de Ruáingga zati bái ókkol bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakkók. Ó social mediar mazé tara botara hotá ókkol fúna zar. Beggún tó Ruáinggar namot Ruáingga buli hoi forisot kán di, lekin Ruáinggalla ham goróya de no goróya bec kom fori zagói. Tóile ehón añárattú gorá foredde Arkanor mazé zibá uggúa jong cúru óiye, au cúru goijjé, kiyólla goijjé, ki gorá foredde, kiyólla gorá foredde jong ibá. Añáráre 1942 lóti takriban beci lamba thaim, long thaim foijjonto loi Mog Bormaye miliyóre Ruáinggare zulum goijjé. Tokka tokka aite aite hátta ke decóttu neeli zaiboilla mojbur gorí felaiyé 2012t. Hó 2012r age hó, yar baade hó. Tóile aksoriyot ziín niki decór hók loiya asíya aksoriyot netor uore dahá zar. Iín neille de decóttu hoóñtte takriban zulum bec no goríbar age decóttu ziín neille ítara ehón decór hók lodde hoçé WhatsApp netor uore. Tóile ar hodún 9 October baade kissú Ruáingga maar fuain ókkol dola óiyoré decór mazé de Ruáingga mozulum iínore mithái felibóu. Eé hoiyóre kissú doosúri loi Mog Bormar muúntu neeliyóre taráre mariyóre daháiye de ki, añára ar zulum háite háite ar zulum háibar honó rasta nái, añára óiliyó moijjúm, noóiliyó moijjúm, tuáñráre mariyóre añára moriyúm, aiccí óite óiyum, éilla niyom loi kissú gurúp toiyar óiye. Tóile éçe becá-becí ehón ziín social mediar mazé foçor foçor doulot bon, siyasot bon, naiyóre tamma ókkol ziín neilliya, íine party bar mazé kissú thaim diíl. Tóile party bar rul kaida kanun asé de, córiyot no ziín, ziín niki Mog Bormar dhula boinné de asé, Ruáinggare zulum goríbolla, Ruáinggare zulum gorér, au íbare nosiyot, warning ókkol diya zaibou, no mane de súrote íbare action plan loibou hoiyóre tarár zubanottú hoóil de asé, lekin goijjé de no goré de yían social mediar mazé hoói no faré. Kiyólla ze kissú hamor aksoriyot ARSA hoiyóre zibá dol asé, íbar namor mazé kissú faida hásil goríbolla manúic ókkol eight óiye. Kiyólla gór thela, címa thela, góror mazé ek címar mazé accíl de gór loi bazaiya, itaráttu itaró ek búic, ek biyót thele yíanolla manúic mari féler egana guccír bútore sañsaró zeçaró, éilla kissú mamala ókkol soillíl añára Arkanor hísabe zani razuwang iín. Tóile íba kena dhákottu rakíyoré ARSAr mazé endilla hodún bodkar ókkol eight óiye, táke eçé kissú social mediar mazé dahá zadde ehón becá-becí borpúr modot goijjíl de, bank balance loi Arkanor right lodde, ítarare right loibolla mehénnot gorédde, cóhid óibolla arzu tamanna gorédde, ítarare kissú agor sófor mazé boóiyoré mitingor mazé ki goijjíl, dan goijjíl. Hone hoódde tará zubane hoóidde, tóile manúic íin ehón ulda hoódde kiyólla? Islame jaiz diyé né tablet besibolla? Cúoror gussó besibolla jaiz diyé né? No de. Kolma foijjé de uggúa Ruáingga mozulum maa bóinaindóre fulic gáñthir mazé loizaiyóre besibolla, keriya dibolla jaiz asé né nái? Tóile íin maná gorá foribó né foribó? Tabbe no goríbolla maná goijjíl né goijjíl? Gorédde óile keén óibo? Tóile mouka íin zettót maná goijjé, tóile éçe kissú faida tulibolla sañsaró, zeçaró, ARSAr mazé bát faní áñçai de de, yáni support goró fán goríyoré, ítar dilor mazé ekkán arzu tamanna asé de, ARSAr namor uore táile uggúa dhoóñr uggúa aññí power ola. Tóile endilla zati mamala ziyán accíl yían loi manúic maçal gorí di félaiye egana guccír bútottu. Tóile ze manúic niki agor sófor mazé zaiyóre dan cótka goijjíl Arkanor hók loibolla, manúic íin ehón bigiri giyói kiyólla, ítar báiye, ítar eganaye, ítar sañsaró zeçáttu báiyain de, honókkan endilla golot ókkol goijjé, yíanor mazé cáza yían loiyé dé hone, hákikot ki ARSA ye loiyé, náki ARSA namor mazé ziín niki faida hásil goríbolla mossúr loiyóre ATA di ítara goijjé yían talac gorí nosá, lekin ARSAr gujja dóriyóre hoóde ARSAr torfóttu íba einla goillé. Sobut ki? Sobut asé? Asé no hono? Nái. Gal maridde hontú 9000 kilomithar duri houwán dec baade gal maridde. Háu, háu, háu. Añár hotá fúnibar laikká né? Háu, háu. Hone hoódde? Ze niki zar farar mazé iskul modarasa accíl de yían tattú monot nái. Eé? Gurar mazé zaito, ar zonor goru soraito, íte ehón siyasot gorér, bidecór mazé aiyóre boki soki gorí, cúdi thiañ, mudi thiañ loiyóre de asé ki gorér? Tejarot kúille, bizines hoóde riya. Ítattu foicá atikká murunge kuñcó kinne fán óiye de mamala. Au, añár laikká né, tui keén edde, tuiyó dui thénga no né. Tuiyó gale bát hós, zibáre inkar gorór íbaye gale bát há de. Íba cáyed foráleká tuáñttore beci. Tuñí ki gorór? Foicá duwa goi duwa, añár hotá fúni faribó né, laikká né. Tuñí hon an layek edde layek forok goríbolla? Tuñí hon, tuáñre hók íba hone diyé de? Allah subhanahu wa taalaye boni Adamore forok goittó no hoó, forok gorór hísabe tuáñttú iman nái, iman komzur, iman dhoddhora, iman anógoi tuáñtilla goró age. Ancto zonottú sibi dóra fore, holom, uggúa maincór nam lekíto hoilé, uggúa sáin dito hoilé, anguthá cáf ókkol, eçé aiyóre siyasot gorór. Óne ze, ar kessú munafek, dojjal, zibá niki dómki dera, dojjailla, Thailendi kélar ejent. Héen goijjé, hái felaiyum, loi hái felaiyum. Ei tor bafor dinna dec niki, ar zonor decor mazé WhatsApp kini, WhatsApp sibi dóriyóre dómki dór, tui honnúa? Ei, tor background ataisa, juarir nosol ókkol, zua kéla córiyote jayes asé né? Nái. Kélor kiyá? Fara fara dhoóñr dhoóñr ejent ókkol banai diyós de kiyólla? Faida háibolla? Eé, bec nouris, faida háite lussán uthá fore. Faida hoódde, dómki dódde beçain. Zefot holom hondilla gorí lodin zanon né? Bas thaimor mazé cíyaye holom, holomor nif engorí boddac gorí nofare diya. Holommáre cúndor gorí bon goríyoré cíyai bazu mazé, zubbar mazé, zefor mazé no bazé fán goríyoré loi nozano. Bout mottú dekkí holomor cíyai tiyále keén óiye, hoóde cíyai óille de. Tui de holomor laikká no, holom ké zefor lor uça, hom mottú dahái dilam falla turáre. Eé? Holom utar laikká, ze lekí fori zane, ítar laikká. Hándasun Bangal manúic anguthá cáf uggúa, anguthá engoríyoré diyoré giya goillé, honikká sinisát diya foillé nofaré de ítar anguthá cáf, holom ké zefor lor, holom tor laikká to no. Éilla manúic hodún ehón aiyóre social mediar mazé, dhoóñr dhoóñr jiníc kuala, jiníc, jiníc. Sinom, sinom turáre. Hala? Fúnaiyé né? Dómki kiyólla dódde beçain? Tuáñra yó Ruáingga, añára yó Ruáingga. Foóila ham ziyánoré tuáñra zuittai diyó. Etodin kán zuit accíl, báiyain de egana guccí tabbe goillé, eganar bútottu ARSA sofut gorór fán goríyoré ARSAr namor mazé ham goijjé, íinoré tuwó egana guccíre tuwó na, ARSAr bická maror uçain. Eé? Kene kene ARSAr sofut goródde ondilla, ondilla. Munafekor nosol ókkol. Siyasot goríbolla dec yiánor mazé haré odhal diyé de no de. Lekin nizor nizor decólla matibar hókor uore, matibar hók asé. Ruáingga musulman añárar kintu duk far, Mog bagiye zulum gorí, militeri zulum gorí, íinoré basaibar, íinor bisar duniyar muúntu tulí dóro, duniyaré seton gorí do, yían asé de. Entu tai Arkanor hók lodde íinoré etek gorór uçain, baat kar raha hai. Beelom ki olad. Fele elom sikho kuch, knowledge asé de éilla maincór fúañti uçuk buçuk goró. Batelor nosol ókkol. Fúnaiyé né? Fúniba, fúniba. Fúniba batel ókkol. Iín zodi aññí hoóidde zetaráre hoóir étara zodi gín fitta gairot asé de óite gile aññí hoóide yíanoré síl maijjé holom loi rejistar gorí féla ki? Mati aiya aññí honnúa de yían. Baade toré cúndor gorí nam dóri dóri. Tui gunar mazé hoóñtte zati de. Tor bafe dánnuwa thiañ loiyóre hattú no de de. Zalor giya loil de ruwa, zal maitte zaibolla fúta kinnil de, íin uddú zani aññí. E social mediar mazé guzor dura, Bena óddo tuáñra, eé? Tuáñra ar zonoré dómki di faro néki, batel ókkol? Aijja sóbok e duniya, aindalla sóbok part 2 mazé zaibou de.